Obesakuba ngumsebenzi weRegiments Capital uMsilo Mothepu uxelele le komishoni kuba owayengumlawuli wale nkampani uMnumzana Wood wamxelela ngoOctober ka-2015 ukuba owayesakuba ngumphathiswa wezimali uMnumzana Nhlanhla Nene wayezakugxothwa ngobesakuba ngumongameli welu uMnumzana Zuma. Uthi ngelo xesha wayengaboni ukuba lubaluleke ngantoni olu lwazi kule nkampani nanjengoko into yokuhlengahlengiswa kwabaphathiswa yayiyinto eqhelekileyo. Out of the blue, he tells me that the president of the Republic, Zuma, was going to fire Nhlanhla Nene, who was then the finance minister. Now, I didn't understand the significance of what he was telling me. I was actually quite bored because our previous president had been doing various reshuffles. Uthi Wood wamxelela kuba umphathiswa oza kungena ezihlangwini zokanene yayingumphathiswa ongasokolisiyo yaye wayeza kutyikitya ikontraka kunye namaqumrhu karhulumente neziza kunceda iRegiments Capital ukuba ifumane iibhiliyoni zerandi. He told me that the new minister will be more pliable and he will approve various transactions that the old minister was not approving. He mentioned two, the nuclear deal and hybrid capital, which he wanted to essentially have a mandate from the state-owned companies so that they can earn a fee. But a lot of the state-owned companies were reluctant to issue it. Uthi ngoNovemba ka-2015 uMnumzana Libalo wamxelela ukuba uMohamed Bobat wayeza kuba ngumcebisi omtsha womphathiswa wezimali oweza kungena ezihlangwini zikaMnumzana Nene. Uthi ngeli xesha uMnumzana Wood wayemaxhaphetshu ezama ukusungula i-trillion. Uthi wababizela kwintlanganiso nalapho wabaxelela ngemisebenzi wayinqwenela ukuba bayithathe kwi-trillion. Kuquka uMnumzana Mohamed Bobat noweza kunikwa umsebenzi wokuba ngumlawuli oyintloko we-Trillion Management Consulting. Kodwa uthi nangona kunjalo ngoko Wood wayesele sazi ukuba uMnumzana Bobat wayeza kuba ngumcebisi omtsha womphathiswa wezimali omtsha wenza amalungiselelo okukhangela omnye umlawuli oyintloko we-trillion. What is significant to that is because they knew that Mr. Bobat was already going to be the minister's advisor. Wood and Clive Angel and Mr. Bobat and Salim Issa started to recruit for the new Trillion Management Consulting CEO. Le komishoni saqhuba.